El Guadalquivir encierra en su cauce historia, pasión y vida. Es la gran referencia de Andalucía. De las aguas del Betis de los romanos, del Río Grande de los árabes, han bebido campos y gentes. Desde siempre han manado leyendas. Ha recibido ilustres visitantes que quisieron dejar constancia de su paso. Desde las historias que contaran Plinio y Estrabón, hasta la crónica de los amores de Casanova o los viajes soñados de Víctor Hugo. El río, una fractura en el terreno de casi 700 kilómetros, ha sido y es el alma y la esencia del sur. Ay, río Guadalquivir, camino veloz, amigo. Baja de Cazorla. Esquiva Úbeda y Baeza. Se aleja de Linares. A Jaén parece que la olvida. Corteja Andújar y Marmolejo. Y sigue camino por Montoro hasta cruzar Alcolea y ganar Córdoba. Tierras viejas, campos de olivar y vides. Y en una vieja y aislada roca, el castillo de Almodóvar del Río. A la obra musulmana, barbacana completa y torres cuadradas, se añadieron otras mayores en época cristiana. Y la del homenaje, torre albarrana hacia el lado del río. Aquí fue muerto don Fadrique y el baezano Abdalá al-Bayasi, que huía de sus gentes por haber rendido sin lucha varios castillos a Fernando III. Los de la fortaleza no le abrieron las puertas y los perseguidores le capturaron ante la muralla. Y es leyenda que aquí, precisamente aquí, guardaba sus tesoros el más sevillano de los reyes, don Pedro el Cruel. Es tierra de bujeo. La riegan el pantano de la Breña, el propio Guadalquivir y los 1001 pozos del término. Hoy lugar de ocios marineros, pero desde siempre huerta, naranjas, algodón, ganado de lidia. Posadas esconde entre la arboleda el versallesco palacete de Moratalla, sueño de un indiano que quiso y supo coger una pizca del gusto francés y trasladarlo a los encinares cordobeses.
Monte arriba, verde y piedra pizarrosa, la Sierra de Hornachuelos. Es el reino de la encina, el árbol de Zeus que cantara Góngora como un símbolo de una hipotética y siempre añorada edad de oro. Se extienden por todo el paisaje y sus bellotas sirven de alimento al honrado cerdo ibérico y a toda la caza mayor que de ellas se alimenta. Mientras por sus contornos, tan escaso como esquivo, habita el lince y apura su existencia el toro de Lidia. Palma, cordobesa, balcón sobre Sevilla, cuyos rasgos se traslucen en el caserío, proclive al ladrillo, la azulejería y el color ocre. Palma del Río, capital agraria de la feraz Vega, se embriaga con el azahar de sus naranjales. Y tiene el privilegio geográfico de asistir al abrazo que se dan, a la sombra de sus murallas almohades, el Genil y el Guadalquivir, los dos grandes ríos andaluces. Por Peñaflor, el Guadalquivir corre ya sevillano, divaga por la llanura aluvial. Cuenta la leyenda que el nombre del municipio se debe a una flor que brotó en una piedra donde derramaron su sangre los santos mártires Críspulo y Restituto. El discurrir se hace perezoso para entrar por Lora del Río, en una alameda de la margen derecha de la corriente, entre campos de algodón y girasoles. De su caserío blanco sobresale, en palabras de Azorín, la torre, pina, gallarda, aérea, de la iglesia de la Asunción. Los recuerdos romanos tienen que ver con el cultivo del aceite y el tráfico fluvial, actividades por las que la vieja ciudad de Ashati llegó a ser conocida a lo largo y ancho del imperio. Poco se sabe en cambio de la Lora musulmana, que debió ser conquistada por el rey Fernando III para entregarla a los caballeros de la Orden de San Juan. Luego permaneció en el silencio del tiempo hasta la llegada del ferrocarril a finales del siglo XIX. Poco después se arrejunta el Guadalbacar, nombre que revela naturaleza de afluente y cuyas aguas proceden de una concentración fantástica de grutas en el alto llamado Charco del Infierno. Empuja con fuerza el Guadalquivir aguas amarillas, a las que van asomándose pueblo a pueblo como amigos del camino. Los áridos rojos de las tierras fluviales suben hasta los Alcores, el bastión rocoso que domina la gran campiña. En lo más alto brilla Carmona, como el lucero de la aurora, tal cual dice su lema. Es esta, sin duda, una de las grandes ciudades de Andalucía. Historia, cultura y libertad se escriben aquí con las letras mayúsculas de un pasado milenario.
los barrios del arrabal, casonas, ermitas y conventos. Calles largas que convergen en el Paseo, la Plaza de Abajo y la espigada Giraldilla, el campanario de San Pedro. La puerta de Sevilla abre el camino de la ciudad antigua, limpia y blanca, que amurallada por tartesos, turdetanos y cartagineses, tomó su forma definitiva bajo el dominio romano, cercándose de muros y puertas. La Carmuna árabe sostuvo siempre una cierta independencia frente a Córdoba y Sevilla, hasta que en el siglo XI, convertida en bastión de rebeldes de todo signo, proclamó su propio estado, amparada en la belicosa fortaleza de los birzalíes que reforzaron la muralla y labraron alcázares. Luego, los monarcas cristianos la continuaron mimando. Castillo, capillas, casas-palacio y la iglesia prioral de Santa María, con ínfulas más que justificadas de catedral. Oración cristiana en el solar de la antigua mezquita Aljama. Mientras, las puertas de las murallas y los alcázares, antaño fieros, se abren amistosas a la enorme vega. Al sur, el viso del Alcor, altivo sobre el perfil del cielo bisueño. Más allá, Mairena, la del agua de la fuente, a la sombra de su castillo de luna. Rica en manantiales de agua que brotaban en toda la ladera de los Alcores, y patria chica de don Antonio Mairena. La Alcalá de los Panaderos no es otra que la mora Alcalá de Guadaira, en los confines de la gran ciudad. Más bien debiera ser Alcalá de los Molinos, pues los molinos de agua, mudéjares en su mayoría, fueron santo y seña de la época y el lugar, marcándolo con una característica muy peculiar. Y durante siglos abasteció de medias, bollos, albardas y molletes la hambruna capitalina, siempre a la sombra protectora de su alcazaba almohade, una de las más grandes de la península, a orillas del Guadaira, el río del Abasto. Junto al río hay otra Alcalá, que se había quedado en el camino, Alcalá del Río. Una gran batalla marca su memoria, aquella en la que Neo Escipión doblegó a las huestes lusitanas. A partir de aquí, comienza el valle bajo del curso fluvial, que se convierte en ría por la influencia sentida de las mareas. Último puerto del Betis, al que, según Estrabón, llegaban naves de importante calado. A la vista, el viejo Santiponce, que nació en un lugar denominado Isla de Hierro.
padecía frecuentes riadas y en una de ellas, acaecida el 20 de diciembre de 1603, quedó sepultado para siempre. Los vecinos supervivientes buscaron la protección de los monjes del monasterio de San Isidoro del Campo, quienes les cedieron tierras más altas, edificándose un nuevo Santiponce sobre y entre las ruinas de la ciudad romana de Itálica. San Isidoro del Campo fue fundado en 1301 por don Alonso Pérez de Guzmán, conocido como el Bueno, y su mujer, doña María Alonso Coronel, para sepulcro de sus cenizas y como testimonio de su piedad legendaria. Más tarde, su nombre aparece ligado a oscuras historias, terribles para la época, que fueron sin embargo brillantes trabajos para la posteridad. En sus celdas, salas y biblioteca se leyeron y tradujeron libros prohibidos por la Inquisición, razón suficiente, en aquel entonces, para que muchos de sus monjes fueran perseguidos, bastantes encarcelados y algunos, como Fray Miguel y Fray Morcillo, ejecutados en auto de fe en Sevilla en 1559. El subsuelo es romano, las ruinas, Itálica. Estos, Fabio, ay dolor, que ves ahora. Campos de soledad, mustio collado. Fueron un tiempo Itálica famosa. La ciudad fue fundada en el año 206 a.C. por el general Publio Cornelio Escipión el Africano, con el fin de establecer en ella a los soldados heridos que habían participado en la batalla de Ilipa, derrotando al ejército cartaginés. De la época de Augusto data la construcción del teatro, emplazamiento donde algunos años después se erige un templo dedicado a la diosa Isis. Destruido durante las invasiones bárbaras en la Edad Media, el teatro se utilizó después para fines bien distintos y diversos, incluso fue cementerio. A pesar del expolio de siglos y hombres, Itálica es la primera ciudad latina de Iberia y cuna de dos emperadores, Marco Ulpio Trajano y Publio Aelio Adriano, que aunque nacido en Roma, fue educado en esta ciudad. Decía un poeta imaginario: a Sevilla vine por las aguas del Guadalquivir, pasajero de mogollón, en una balsa cimbrada por un cargamento de membrillo, melones y zamboa. Entra el Guadalquivir en Sevilla, despacio, como perezoso. Todavía a 100 kilómetros del mar, sus aguas se hacen puerto, cambiando sal y mareas por agua dulce, ante la majestuosa Torre del Oro, santo y seña del río, construida por los almohades con el fin de controlar su paso. Estaba unida por medio de una gruesa cadena a otra torre similar que había en la orilla opuesta. Al parecer, antiguamente estuvo revestida de azulejos dorados, de ahí su nombre, y no de que acumulase oro en sus dependencias. Ven, Guadalquivir, Sevilla te espera. Sevilla es oleaje de cantos y pregones, dogaresa del trigo, sultana del aceite, emperatriz del vino. Los orígenes de la ciudad se difuminan en la nebulosa del reino fantástico de los tartesos y se vuelven trazos de historia con las colonizaciones fenicias en los albores del primer milenio. Aunque, hay que decirlo, los mitos adjudican a Hércules su fundación,
cuando por aquí andaba en uno de sus famosos trabajos, el de matar a Gerión para robarle los bueyes. Los romanos la llaman Hispalis, tierra llana, antes de que la disfrute el mismo Julio César, cuestor y pretor de la ciudad, y sufra los amores o las embestidas visigodas, árabes, vikingas o cristianas. Nacida del río, podría ser en verdad su nombre, pues gran parte de su importancia histórica surge de su posición ante la magnífica corriente llamada sucesivamente Tartesos, Betis y Guadalquivir. Después, cuando en 1503 consigue el monopolio de todo el tráfico con Indias, que mantendría durante más de 200 años, Sevilla se convierte en una de las grandes ciudades del mundo. Es el tiempo dorado de la ciudad. Camino obligado de futuros conquistadores, marchando a las Indias o volviendo de ellas. De paso por Sevilla, Cortés, Pizarro, Hernando Colón, el pérfido Lope de Aguirre y tantos otros le hicieron funesta o gloriosamente célebre, cuando los muelles eran arena pura y las naves esperaban impacientes la partida hacia las Indias. Arenal de Sevilla, Torre del Oro, azulejo a la orilla del río Moro, azulejo bermejo, sol de la tarde. No mientas, azulejo, que soy cobarde. Así cantaba Rafael de León a la vera del agua y ante una ciudad que se desparrama a una y otra orilla. Ciudad de miles de alegrías que invaden cada uno de sus barrios que se atribuyen todos, y todos lo son, ser corazón y alma de Sevilla. Una ciudad que acecha largos ritmos y los enrosca como laberinto, como tallos de parra encendido. El barrio de Santa Cruz comienza, o tal vez termina, por la Casa de la Lonja, sede del Archivo de Indias, que se asentaba en un muelle escarchado de colorines y gritos, rebosado de gente deslenguada y mentirosa, y hasta de perros que ladraban, y lo juran, con acompañamiento de guitarra. La fantasía de la memoria, oculta entre las letras y la historia, ayuda a recrear, siquiera por un instante, la imagen de Guzmán de Alfarache. Luego el barrio, que tiene su origen histórico en el arrabal judío, se extiende por apretadas callejuelas, donde se respira toda su profundidad. Justito en la plaza de al lado, con su farola de mármol en el centro, se yuxtaponen la catedral y su giralda. Dicen que dijeron los señores del cabildo: hagamos algo para que el mundo nos tome por locos. Y aquí está la catedral. Enfrente, el Palacio Arzobispal.
Y al lado, los Reales Alcázares, el palacio real con uso continuado más antiguo del mundo. Lo que los sevillanos llaman el centro es como un eje fundamental para el buen discurrir de la Sevilla que se mueve a esta parte del río. Al otro lado Triana, que distinta y distante se asoma al Betis desde sus malecones. ¡Ay, quien pudiera mezclar en un perfume menta y canela! Así decían Lole y Manuel, refiriéndose a Sevilla y Triana. Tan cerca, y son dos mundos. En sus casas se forjaba el primer flamenco, y en sus patios se montaban las juergas que ningún turista romántico quería perderse. Juan Belmonte fue el pasmo de Triana, y aunque nacido en la calle Feria, asoció su nombre y su figura al barrio que lo recuerda con un monumento en la plaza del Altozano. Dicen que le dijo Valle Inclán: «Maestro, solo le falta morir en la plaza». Y que él le contestó: «Se hará lo que se pueda, don Ramón, se hará lo que se pueda». Se tuvo que matar él solo, porque no había Dios que matara a aquel genio de la tauromaquia. ¡Ay, río de Sevilla, qué bien parece, lleno de velas blancas y ramos verdes! Poco hay más bello que el color de las aguas del río, cuando el sol de la última hora, cargado de opacos y dorados, acaricia la corriente y da vida a las sombras alargadas de los puentes y de los edificios que se tornan fantasmales en esas horas mágicas. Luego, la ciudad se aprieta en las luces, presumiendo coqueta de su belleza, su historia, su gente. Retrata hermosamente Rosa Regás. La vida de Sevilla, movida, apretada, jocosa, se anuda en las plazas y en los restaurantes que ponen sus mesas en las esquinas de las callejas o de los paseos. Turistas, canónigos, madres con sus niños, ejecutivos, estudiantes, hombres y mujeres en busca de un canto o del encanto de un vino, una amistad o una charla. Junto a la ciudad, ya eterna, amanece el esplendor de la nueva Sevilla, que recostada en el río, aprovecha los terrenos de la Segunda Exposición Universal. La isla de la Cartuja, en realidad un profundo meandro del Guadalquivir, era lugar de alfares en la Edad Media. En uno de esos hornos se encontró una imagen de la Virgen que fue el origen de la Cartuja, fundada en 1401. Por aquí se alojaba Colón durante sus estancias en Sevilla, contemplando un paisaje bien distinto.
modernas torres y edificios moldeados con cristales y aceros que parecen jugar al veo-veo, y puentes que, suspendidos del aire, unen la ciudad al futuro. Prende el olivo en el suelo rojizo del Aljarafe, familiar trastienda donde la ciudad se encuentra con el campo. Le pueblan viñas, frutales, agua abundante y gentes de bien. Blancos caseríos apiñados en torno a campanarios mudéjares, parroquias de torre barroca y un aire de fiesta en el ambiente que se hace romería y feria para solaz de andaluces y visitantes del mundo entero. Sanlúcar la Mayor se asoma al valle del río y al horizonte abierto de la tierra llana que se pierde hacia Huelva. Conocido antes como Sanlúcar de Alpechín por su producción aceitera, es pueblo de larga historia que experimentó su apogeo en la Edad Media, cuando los almohades le dotaron de un extenso perímetro amurallado, y aún más tarde, cuando los cristianos le dieron un espléndido grupo de iglesias mudéjares. Camino distinto para partir de Sevilla, San Juan de Aznalfarache presume de ser la antigua Oset romana que los almohades convirtieron en un palacio fortificado. Entre sus muros celebró el califa Abu Yusuf Yaqub su victoria de Alarcos sobre Alfonso VIII. Y justo a la orilla del Guadalquivir, Gelbes descansa en el Aljarafe. Es villa histórica y cuna de un grande de nombre pequeño, Joselito. Ahora su relación con el río se ha intensificado con la apertura de un puerto deportivo donde se agrupan veleros y embarcaciones de recreo. Aznalcázar es la atalaya limítrofe entre la meseta y el territorio marismeño. Su nombre, que deriva del musulmán, significa Fortaleza del Alcázar. Es el último escarpe que domina el valle del Guadiamar, alimento de la marisma. Un cipo romano del siglo II marca los orígenes de Coria del Río. Cuando llega el tiempo, marchan por aquí las carretas de la Gran Romería. Ante la arboleda del paseo ribereño, se mecen las barcas de pesca con sus artes al aire, en medio del trasiego de la barca que cruza indistintamente personas, vehículos, animales y carretas romeras de una a otra orilla. El caserío blanco de la Puebla se asoma al río, encaramado en una colina. Desde las ventas, al borde mismo del agua, se ven los barcos pasar rumbo al puerto de Sevilla o camino de la mar.
Es este, el corazón de la Vega, un ambiente ya marismeño. En los alrededores se conserva un impresionante catálogo de cortijos y haciendas de diversos estilos que en su conjunto conforman un auténtico tesoro de la arquitectura rural de la Baja Andalucía. Entre suaves cerros aparecen las tierras de labor y los olivares de la campiña. Los campanarios señalan la presencia de Utrera. Plinio la consideró entre las ciudades más importantes de la Bética. Su actual nombre puede proceder de odres o utres, ingenios donde se transportaba el vino. Sin embargo, pese a tanta importancia, los restos de la población todavía no han aparecido. Su castillo es almohade, y su mejor edificio, del estilo de los Reyes Católicos de Sevilla, la iglesia de San Juan. Y por sus hijos más famosos, se podría decir que Utrera es una ciudad de contrastes, pues aquí nacieron los hermanos Álvarez Quintero y el bandolero Diego Corrientes. Por estos campos empezó la cría del toro bravo. En los valles que dibuja el río nació, allá por el siglo XIII, la casta de Vistahermosa, el origen de las ganaderías que hoy pueblan los llanos de Utrera, las marismas y la campiña. Toros de verdad, primos hermanos de los que soñara Fernando Villalón, al que llevaron a la ruina unos negocios absolutamente poéticos, según Alberti. Gastó una gran parte de su fortuna heredada buscando y queriendo conseguir una ganadería de toros con los ojos verdes. Soñó recuperar el mito de la Atlántida, conseguir el toro dios del relato platónico. Dueños de las dehesas, los toros enseñorean el paisaje. Atesoran aguas el pantano de la Torre del Águila y el complejo endorreico de Utrera, con las lagunas de Zarracatín, Arjona y Alcaparrosa. Cerca, 4 niñas vieron a la Virgen y se armó la de Troya.
Los cerros ceden ante los regadíos ganados a la marisma, y así hasta Lebrija, donde esteros y aguazales son una misma porción del término. El blanco caserío crea recuerdos gaditanos, asentado en torno a un cabezo hasta el que llegaron las naves del antiguo lago Ligustino, aquel estuario abierto al mar por donde habitaron los tartesos y comerciaron los fenicios. El mito atribuye su fundación a Baco, lo que dice mucho de los vinos de la zona, y parece que fue el divino borracho quien le dio el nombre de Nebrisa. Uno de sus ilustres hijos fue Helio Antonio de Lebrija, aquel cronista de los reyes católicos, autor de la imperecedera Gramática Castellana. La brisa del sur avisa de su llegada. Anuncia aquellas soledades de que hablara Estrabón, donde algunas crónicas antiguas localizaron el jardín de las Hespérides, las praderas donde pastaban los bueyes del mítico rey Gerión. La llanura se hace inabarcable. Bajos de arena, barros, manchas de campo salitroso, leguas de ciénaga, cauces lentos de agua plateada y brillante. El paisaje es el protagonista. La belleza cotidiana. La naturaleza manda. Tierra adentro se ahonda el coto de Doñana. Doña Ana, duquesa de Medinasidonia, perdida en las selvas del Guadalquivir Bajo, dio nombre al primer parque nacional de Andalucía. El séptimo duque había mandado construir en 1585, en medio del Alcornocal, un modesto edificio para solaz de su esposa, que era hija de la princesa de Éboli. Después se amplió para la visita al coto de Felipe IV, uno de los grandes acontecimientos cinegéticos de la historia de España. Otra duquesa, María Teresa Cayetana de Alba, estuvo vinculada a Doñana, donde pasó una temporada junto a Francisco de Goya, su pintor favorito. Bastante más tarde, el arqueólogo alemán Schulten, buscando la mítica ciudad de Tartesos, encontró en el Cerro del Trigo las ruinas de una factoría romana de salazón. Son estos los confines de Europa. Marismas, caños, brazos, dunas, pinos, alcornoques, matorrales. Uno de los rincones más mágicos del continente. Los caminos marismeños llevan hasta el santuario, de blancas paredes, donde en una pedanía, al monte, se venera la blanca paloma. La devoción en estos arenales
hunde sus raíces en el medievo. Cuenta la tradición popular que fue el propio Alfonso X el Sabio quien mandó construir la primitiva ermita en estos apartados cazaderos del arroyo de las Rocinas. Y aseguran los lugareños que fue un cazador quien encontró, a principios del siglo XV, la imagen de la Virgen en el hueco de un acebuche. La tradición obliga a llevarla en procesión hasta Almonte cada 7 años vestida de pastora. Pero la pasión hace imprescindible la visita romera de cada año. Pero Almonte es muy grande. Su extenso término acoge no solo a Doñana y el Rocío, sino las playas del litoral, las playas de Castilla, nombre con que se conoció durante siglos la costa del Parque, pues fue Castilla quien las conquistó a los musulmanes. La torre almenara de la Higuera pone señas de identidad a Matalascañas. Donde se encuentran el camino de agua y los vientos del océano, aparece Sanlúcar de Barrameda. Aquí la vida tiene otro ritmo. Doñana, la Manzanilla y el Langostino escriben con letras mayúsculas un turismo importante, mientras los sanluqueños, con el recuerdo presente de la última carrera de caballos por la playa de la Guía, disfrutan de la vida en sus dos barrios, el Alto y el Bajo. Si el primero presume de recinto amurallado, el segundo se deja llevar por la vorágine en medio de la cual se levanta el palacio de los Medinasidonia. Para todos, las bodegas, donde se degusta la sutil y fina manzanilla. Al final de tanta historia, el mar aún tiene muchas cosas que contar. Bastantes del Guadalquivir,
y tantas más de Andalucía y de la historia americana de nuestra historia. Y es que el río, sin pensar en el regreso, señala el camino que lleva hacia poniente y empuja hacia adelante, siempre hacia adelante. Yo voy soñando caminos de la tarde, las colinas doradas, los verdes pinos y las encinas, ¿a dónde el camino irá? ¿A dónde el camino irá? Yo voy cantando viajero a lo largo del sendero. La tarde cayendo está, la tarde